Itu yang sahih. Kita nak juga bercerita Zahlan tentang cabaran sukarelawan di PPV, dan bersama dengan kita pada ketika ini adalah Encik Har Yin Yong yang merupakan koordinator program kesukarelawan vaksin. Juga kita akan bersama secara dalam talian. Ada juga beberapa individu yang akan kita hubungi untuk mendapatkan gambaran lebih jelas tentang isu-isu dan juga program kesukarelawan ini. Dan pastinya terima kasih Mr. Har kerana sudi bersama kami pagi ini. Mr. Har sebenarnya sangat sibuk setiap hari compile database untuk warga emas di Subang Jaya yang mendapatkan vaksin. Bagaimana idea ini boleh timbul dan bagaimana Mr. Har boleh step up untuk mengambil tanggungjawab memastikan warga-warga emas di kawasan ini mendapat vaksinasi mereka? Okay, first thank you for inviting me to the studio. And dalam bulan Mei, saya ada satu penduduk di USA 2. Saya adalah pengurusi RT di USA 2. So dia text saya, dia cakap dia ada satu kawan buat bawa orang warga emas pergi PPV sebab mungkin warga emas tu tidak dapat kenderaan yang pergi ya akan atau mereka nak teman untuk dalam PPV itu. So saya okay lah, good idea. So I just start. So I just draft a short message. So hantar dalam kita punya USA 2 punya chat group. Then on the same night saya terima 3 orang senior citizen minta bantuan, tapi 3 tu ada 2 ada dari luar dari Subang Jaya, hanya 1 dalam USA 2 saja. Dan the same night saya pun dapat ada lagi 2 sukarelawan yang nak tolong. So then I think of it, mungkin the whole Subang Jaya need help, bukan USA 2 saja. So saya contact I punya friend itu Eko, Mr. Teo, dan Mr. Teo okay, dia tolong saya broadcast message saya out. Then I pun contact dengan YB Michelle cakap okay, Adun di Subang Jaya, okay, dia boleh tolong broadcast message tu dan buat program macam itu Adun Subang Jaya lah. So dia akan bagi peruntukan sikit untuk allowance untuk penduduk lah. Itu yang how we start lah. Okey, sepanjang ia berlangsung ataupun throughout the process, apakah cabaran ataupun what is the obstacles atau maybe some things yang dilalui, yang dihadapi oleh petugas-petugas sukarelawan sendiri? Cabaran adalah kita, sebab dalam 1 minggu saya sudah terima 100 inquiry. Tapi masa tu saya hanya dapat 5 dan 4 sukarelawan dari penduduk dengan di Subang Jaya. So saya tak cukup volunteers yang hantar warga emas pergi PPV. So saya minta bantuan dari YB Michelle hantar dia punya intern, dia punya PA, dia office staff tolong saya lah. So that is one of the obstacle that I get through hantar provide the transport. Then of course the other cabaran is that I think is more personal, is that the senior citizens yang bila dia call kita, dia bukan hanya minta bantuan untuk pergi PPV saja. Dia beritahu dia punya dia risau. Tak dapat vaksin, dia risau. Tak dapat vaksin, dia pun risau macam nak pergi. Lepas tu siapa teman saya masuk sebab saya tak tahu cakap. So yang ada mak ada okey punya anak. So macam mana nak bawa anak dia pergi. So a lot of all this cabaran. So you just have to listen dengar yang bercerita, dan lepas tu okay, nanti I akan buat macam ni, saya tu okay dah, then calm them down, then okay. Dan dari segi perlindungan juga untuk sukarelawan dan untuk mereka yang dapat vaksin ini, apakah kriteria pemilihan? Adakah sukarelawan itu juga perlu ada vaksin juga sebelum mereka membantu orang lain? Yes, one of the criteria yang kita minta adalah sukarelawan at least ada satu dose of exact lah. So because they are still young, so tak mungkin mereka dapat lain. So that is one of the criteria juga, dengan they must be below 50 years old, then have a stronger immune system and all this lah.
Okey. Setakat ini berapa ramai jumlah sukarelawan yang berada ataupun bersama dan juga setiap hari memberikan sokongan untuk setiap hari kapasiti sukarelawan itu? Okey, sukarelawan yang dalam saya pun cek ada lebih kurang 20, tapi yang aktif tu hanya tiap-tiap hari ada 10, lebih kurang 10 sebab ada lain ada kerja. So yang ada dia kerja pagi, dan bila petang dia ambil case yang macam pukul 6 yang lebih, dia hantar those cases. Ada yang macam ada satu restoran owner, dia hanya tutup hari Isnin. So dia hanya boleh bawa itu orang tua di Isnin sahaja. So macam itulah. So yang ada satu keluarga, dia bawa dia punya anak dan anak perempuan, anak lelaki dan anak perempuan untuk sukarelawan, tapi dia anak perempuan aktif lah. Ada juga yang bertanyakan kalau jadi volunteer ataupun sukarelawan ni, adakah hantar sahaja ataupun bawa masuk warga emas ni ke dalam dewan dan ikut sepanjang proses, sebab ada setengah dewan yang tak benarkan kita masuk sebab ada petugas-petugas keselamatan mereka. Jadi untuk mereka yang tidak biasa dengan tugas ini, apa antara tugas awal selain daripada ambil dan hantar mereka? So the basic criteria kita hantar dan bawa mereka balik sekali. Tapi yang saya ada cakap tadi, yang ada orang bagamas, dia kena bantuan dalam PPV itu. Sebab dia tak tahu cakap, mungkin dia handicap, dia nak pakai itu kerusi rendah. So kita all the volunteers, dia akan bantuan macam bagamas tu lah. So when dia bila sampai pintu, so mereka tanya itu apa ni? The first counter biasa bagi mereka masuk. Jikalau itu orang bagamas masih kuat, boleh cakap, boleh jalan bersendiri, so dia tahan itu sukarelawan, so sukarelawan tak boleh masuk lah. So it's for sure for needs assistance, mereka boleh masuk. Dan feedback setakat ni bagaimana? Bagaimana apa yang dikatakan oleh senior citizen ataupun warga emas ni kepada Mr. Ha sendiri selepas mereka pulang daripada ambil vaksin? Komen mereka tentang sukarelawan mereka? Mereka sangat gembira dengan seronok sebab yang satu case bagamas, bila dia balik, saya rasa dia ada satu sakit, so I text her, say, how's the vaccination and how's everything. Dia cakap, okay, thank you, Mr. Ha, all this, so itu saja. So, okay, itulah. So, next morning, when I wake up, dia bagi saya satu long message. Say, Mr. Ha, I didn't thank you enough, I must put down my thank you dalam writing. So, you punya sukarelawan sangat bagus and all this. So far, touch wood, all the sukarelawan get all the good remarks dengan good comments dari itu bagamas lah. So yang one of the bagamas was, I wish I have a son like this guy, volunteers. Okey, alhamdulillah semuanya turut membantu dan memberikan kerjasama. Encik Ha, kita nak bersama dengan seorang selebriti kita yang juga terlibat secara langsung dan juga mendapatkan suntikan bagi vaksinasi ataupun imunisasi COVID-19 kebangsaan bersama dengan Fizo Omar. Hello, selamat pagi Fizo. Hai, selamat pagi. Apa khabar Ismail, Zaleha dan Siha? Alhamdulillah sihat. Fizo, kita kali terakhir kita berbicara melalui Skype ni, Fizo dapat suntikan? Ya, betul. Saya masih ingat lagi. Okey, dan hari ini Fizo step up lagi, melangkah setapak lagi dengan jadi volunteer. Dan betul, alhamdulillah dipilih untuk menjadi volunteer dan sepanjang musim PKP sekarang ni, apa je yang kita boleh buat dengan kita bantu apa yang patutlah, sama-sama kita membuat kesedaran, membantu pihak kerajaan supaya semua kita ni dapat divaksin secepat mungkin, insya-Allah. Fizo, mungkin boleh ceritakan pengalaman Fizo juga sebagai sukarelawan, apa antara encounter ataupun pengalaman-pengalaman yang tidak boleh dilupakan, khususnya nak membantu ialah mereka yang mengalami kesukaran untuk melengkapkan program imunisasi ini, Fizo. Dia sebenarnya objektif lah. Saya melibatkan diri ni adalah satu untuk membantu. Kita nak tahu juga situasi macam mana kan bila kita dekat pusat PPV. Bayangkan beribu orang setiap hari yang datang untuk ambil vaksin, dan of course bila beribu orang tumpu pada satu tempat,
dia punya kesibukan tu sangat. Tapi saya memuji pihak PPV, pihak kerajaan sendiri yang dapat menguruskan sebaik mungkin. Cuma bila kita tengok ada respon yang kurang menarik kat social media tu, biasalah, kita handle beribu orang setiap hari, pasti ada kekurangan dan kelemahan yang patut kita perbaiki. Tapi pengalaman yang saya dapat kat sana sangat banyak. Bila saya setuju Mr. Ha cakap tadi, bila especially the handicapped person lah, orang-orang warga emas terutamanya, bila kita bantu kan, kita rasa satu kepuasan yang susah untuk saya gambarkan bila kita dapat memudahkan urusan orang. Lagi-lagi dalam proses pemberian vaksin inilah, dan saya lebih tumpu kepada membantu warga-warga emas lah masa pusat ziarah. Kita nak bagi injection tak boleh, kita bukan doktor. So kita hanya buat apa yang patut. Dan lagi yang bestnya adalah kita mengembirakan orang kan. Dia tengok mula-mula tak perasan pakai mask, bila bercakap, ni Fizo Omar tu cakap, kalau macam ni hari-hari pun tak apa saya datang vaksin. Itulah peranan sebagai selebriti lah yang dapat kita contribute, insyaAllah. Okey. Dan saranan kepada rakan selebriti lain, sekiranya ada, kadang-kadang kalender itu juga tidak mengizinkan, walaupun tak ada syuting tapi ada juga komitmen lain. Tapi bagaimana dalam sedikit cara yang mereka berlakukan, kalau sehari seminggu misalnya, boleh meluangkan masa, dan mengapa ia berbaloi? Dia sebenarnya kalau tak dapat turun sendiri pun, at least kita dapat share awareness kepada selebriti yang ada followers ni, share awareness pun dah cukup bagus. Tapi kalau boleh turun, lagi bagus. You all boleh merasa sendiri. Macam saya kata tadi lah, kita sebagai selebriti ni, kita boleh membuat awareness tu lebih daripada orang lain mungkin, sebab kita ada followers kita sendiri. And then saya harap sangat selebriti bila dijemput untuk jadi, ataupun siapalah influencer ke apa, turun lah, sebab korang akan dapat satu pengalaman yang sangat menarik. Dan saya sendiri, saya takkan berhenti kat sini. InsyaAllah esok saya akan ke Penang. Saya akan berada di Penang 3-4 hari juga untuk buat volunteer kat sana. Balik Penang, saya akan terus sambung di KL. Saya dapat jemputan daripada pihak PPV sangat banyak. Saya ucapkan terima kasih, dan insyaAllah saya cuba penuhi mana-mana PPV seluruh Malaysia ni yang invite saya akan pergi. So esok saya ke Penang, balik ni ke KL, dan meratalah mungkin ke Kelantan semua untuk membuat awareness ni lagi dan memberi semangat kepada frontliners kita, insyaAllah. Fizo, sebelum ini kita sedia maklum banyak promosi-promosi berkaitan untuk mengambil vaksin ini, banyak melibatkan pempengaruh, influencer, selebriti, golongan artis dan sebagainya. Kali ini lebih menarik apabila golongan selebriti itu turut berada di pusat pemberian vaksin. Ialah dalam kata mudah, ia seolah-olah bagi semangat sikitlah untuk orang nak datang kan. Jadi tarikan-tarikan seperti ini, apakah Fizo merasakan perlu untuk supaya ada sedikit tarikan dan motivasi untuk hadir ke pusat pemberian vaksin dalam naratif ataupun dalam suasana yang berbeza seperti kehadiran selebriti? Sangat perlu sebab selebriti ni sebenarnya indirectly we are as an influencer. Sebab tu bila saya cucuk vaksin je, saya terus share kepada semua orang supaya I'm okay, you guys should take it. Itu mesej yang kita nak sampaikan. So bila kita pergi tempat volunteer, saya turun tempat volunteer, saya akan bawa bersama tim saya akan buat live, saya akan buat update. Saya ingin tunjukkan bagaimana, betapa mudahnya proses. Itulah cabaran kita sebenarnya. Kita ni kena berperang dengan mereka yang suka berkongsi cerita-cerita negatif kat social media. So tujuan kita bukan saja volunteer untuk membantu memudahkan, tetapi kita nak portray benda-benda yang baik, benda-benda yang positif yang berlaku di tempat PPV itu sini, dengan sendirinya dapat menolak tanggapan negatif yang difikirkan oleh netizen, terutamanya apabila membaca viral-viral yang tidak sahih. So saya juga interview, saya selalu buat live, kadang-kadang kita sejam 2 jam buat live, kita interview all the warga-warga emas yang dah ambil vaksin. Kita terus tanya on the spot, makcik macam mana? Makcik lepas cucuk rasa okey? Makcik okey je. Ada mak saya tanya tu, makcik umur 85 tahun, 90 tahun ambil vaksin, okey je. Yang muda tak cakap. So sebenarnya tanggapan negatif lepas ambil vaksin, jadi pening kepala, demam, rebah, itu semua mengarut. Itu yang mesej yang saya nak sampaikan, supaya saya nak encourage semua rakyat Malaysia ambillah vaksin. And then tempat PPV yang disediakan oleh pihak kerajaan adalah
sangat tersusun, sangat teratur dan sangat selesa. Itu mesej yang saya nak sampaikan sebenarnya. Okey. Terima kasih Fizo atas perkongsian dan juga kita doakan untuk sebarang jemputan dan juga apa jua aktiviti yang dilaksanakan di Pusat Pemberian Vaksin dan juga kesukarelawanan itu dapat diterjemahkan dengan baik, dan kita ucapkan selamat maju jaya untuk Fizo dan tim Fizo juga di sana nanti, insya-Allah. Amin, insya-Allah. Terima kasih Fizo. Baik, kita bawakan juga kembali perbincangan di studio Mr. Ha. Kita dapat lihat bila anak-anak muda macam Fizo dan juga selebriti lain, Hanif juga salah seorang DJ radio yang juga aktif menghantar warga emas. Bagaimana Mr. Ha lihat semangat ini ada di kalangan anak muda kita, walaupun kadang-kadang kita dengar pun struggle macam mana nak tolong orang, tapi mereka tetap tampil untuk membantu sebanyak mungkin. Ya, saya rasa jika kita nak membantu orang, itu bukan kira kita miskin ke kaya ke, kita kira ada hati lah, kita passion of helping. So when you help people, then you feel good about yourself. See? So you are taking opportunity, tolong orang lah, sebab I think just beside us banyak orang kena ditolongkan. So macam kita tolong itu warga emas pergi vaksinasi. Saya pun tak jangka itu warga emas tu, they feel so good about us doing these things. So lepas mereka dapat vaksin, ada warga emas tiap-tiap hari masih text saya, selamat pagi, thank you Mr. Hawk, God bless you. So you get all this kind of feelings. Bukan kita cakap I must be rich, I must have time baru kita boleh buat, tapi hanya you ada passion, you boleh buat lah. Okey, Mr. Ha, kalau boleh kita kongsikan, bukan saja warga emas, tetapi kalau golongan muda juga, kalau pergi ke pusat yang asing bagi mereka, ke pusat pemberian vaksin, mungkin kita tanya-tanya di manakah laluan untuk mendaftar, di manakah laluan untuk menunggu dan sebagainya. Jadi sukarelawan ini memudahkan proses dengan memberitahu, oh inilah tempat menunggu, inilah tempat pendaftaran dan inilah tempat vaksin akan diberikan. Jadi bagaimanakah dengan bantuan sukarelawan ini juga membantu sekurang-kurangnya perjalanan itu menjadi lebih cepat dan pantas dan tidaklah ramai tertunggu-tunggu ataupun berada berkelompok di satu-satu kawasan pusat pemberian vaksin itu. Okay, the sukarelawan yang mereka pergi itu PPV itu, so I think mereka sudah familiar. Like Subang Jaya, kita selalu pergi the vaccination center ada setiap alam. So bila mereka balik, they share, dia kongsi itu informasi dalam setiap alam punya perjalanan. Dia ada SU ABC yang so sana ada wheelchair yang tunggu, ada ada pintu masuk mana, parking kereta mana. So all the volunteers macam dapat informasi itu. So mereka boleh share dengan dia punya kawan. So macam saya tak pernah hantar orang warga emas yang pergi, yang ada orang panggil saya less than 60 years old. Dia cakap, oh Mr. Ha, saya nak pergi, tapi saya tak nak you tolong saya. Tapi saya nak tahu macam mana saya pergi. Perjalanan itu macam mana. Ada blocker, ada sampai sana, mak saya kena wheelchair, ada ke. So informasi sebab dalam share dalam grup tu. So saya pada okey pergi macam tu, tak ada roadblock, atau dapat sana ada wheelchair, ada orang tolong kamu jangan risau. So okey. So informasi yang kita share tu, so adalah tolong bantuan mereka yang bagi mereka macam feel safe lah, tak ada worry lah. Dan dari aspek keselamatan, bercakap tentang safety ataupun keselamatan, Mr. Ha bawa satu perkara yang sangat penting, iaitu bagi mereka yang menjadi volunteer sukarelawan ini, bila mereka membawa warga emas, dua-dua ada risiko. Tapi apa antara SOP yang diambil untuk memastikan keselamatan sukarelawan dan juga keselamatan warga emas? So biasa kita advise kita punya sukarelawan itu warga emas duduk di belakang. So dia punya kereta tiap kali sebelum pergi dia akan buat sanitize, balik dia akan buat sanitize dengan sebab of the Delta virus is mereka cakap airborne, so mereka buka tingkap sedikit, so make sure that there's air coming. So all this precaution lah. So dia mereka kena pakai double mask ke, ada face shield ke. So make sure we avoid physical contact lah, yang macam itu OKU tu. Jika dia tak ada orang jaga, dengan OKU ini kena orang pegang. So kita pun tak wise the person yang penjaga call kita tak ambil macam itulah, sebab kita nak cut down all the physical contact. So OKU yang datang biasa dia ada penjaga, ada ibu bapa mereka tolong mereka lah. Okey, insya-Allah kita doakan yang terbaik untuk Encik Ha.